Shalom. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu tu sude ruas namandohoti parminggonon. Martuama akan naro di bagasan Tuhani. Minggu ta sadarion imana margoar. Minggu mesri kordias domini. Lapatanna gok asingiroha ni Jahobado tanoon. Topik minggu ta sadarion Satia makka haholongi dohot manihuton Yesus. Tapuji ma debata di bagasan las miroha taedehoma marpungudo di jolomon. Mar hite-hite guarni debata ama, dohut guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohut guarni toddi parbadia, na tumop palangit dohut tanoon. Amen. Gok asiniroha ni Jahobado tanoon, mar hite-hite hata ni Jahobado majadi akalangit, maruluk-uluk mahamu ale aka partigor, mangason Jahoba talupdo marede akana ujur maroha. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata para siroha nasumurung. Didok hatamdo ikon manaon hami
Jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Sai porahai mahami. Asa uduk hami tulomoni roham. Jalahot hami diapor seaun nature. Asa toktong makirim dihahon dohot dia sangapon sugut. Silehonmu tu akan aporsea diho. Amin. Tangion hamuma patik ni debata di minggu tasadarion natar surat di 5 Musa 10 tolu ayat 5. Ikon Jahoba debata munai tama ihutonom muna jala marhabiaran tuibana uhut mangarodoti akatonana jala tumangihon suarana uhut marpangoloyon dohut marparsigatungan tuibana. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Amin.
bagasan uduk dohot serep niroha, tatopo tima dosata diadopan niribata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasoto dosan, para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosanami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu, matsai godang do panglosyon nami di patikmu. Alai ingot mahami alai Tuhan, alani denggan di basam dohot asin roham. Sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot panglosyon nami. Sai ingot mahami hobar tu asin roham, dohot denggan ni basam, alani guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpomati maroham di dosa nami, nagodangi. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, nungapola hupasisi aka panglosim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak maho tuau, ai audo si paluaho. Hasangapon ma di debata na dibijang. Amin. Hatari debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di buku Pesalmen 30 ayat sada sahatro di ayat 10 tolu. Tajahama secara respon surya. Puji-pujian marmingot haluaon sian hagogotan. Ede sian sidapit laho pasahaton bagasi tu debata. Ale Jehovah debataku, tuhodo au mangangguhi, jadi dipamalum ho au. Puji ma Jehovah hamu ale aka na niasianna, jala edehon hamu ma baritani habadion nai. Alai anggo au nikudo, saliling sonang au dang tagamon humur dit au, saliling lilingna. Tuhodo au jauh-jauh ali Jehovah,
jala tu Jahoba dau mar huraja. Sai tangio ma ale Jahoba jala asi roham midau. Sai homa si partupak diau ale Jahoba. Rapta jahama di ayat 10 tolu. Asa pujio ni hamulyan to dikuho dang marparsiadan. Sai pujioku doho ale Jahoba de bataku seliling-lilingna. Ido sahatna martua do akan atumangihon hatani de bata jala nau peopsa. Amin. Tahatidakkon maha porseautai songon nahina tidakkon ni dongata sa porseaon di sadok portubion rap mahita madok au porsea di bata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopa langit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni bata Jahoba na sasadai ima na nitubuhon ni si Maria na gabe-gabean siya todi parbadia adorang suhabubuan ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal do ibana biau perna silang na tuat tuban watoru dong ditanom na mulak mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo laho hudul siamu di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tutanoon manghumi alak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot tiasa saan dosa dohot diatai na madok mulak mangolu sogot daging ni halak na umate dohot dihanguluan na sora suda. Amin.
Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu tanggal 4 Mei 2025. Naparjolo Guarni Minggu. Guarni Minggu tasadarion ima misericordias Domini. Lapatanna gok asini rohani Jehovah do tanoon. Dohot tema Satya makaholongi dohot mangihuton Yesus. Napaduahon partangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal sia Mei 2025 di Patu Pahuriata do partangyangan sektor di Bagas Gerejaon Tupuk Jamita sian pangukapon pitu ayat sia satrodi 10 pitu dohot tema Jehovah marmahan bangsona. Atong ria mahita rotu partangyangani dibuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Napatuluhon dakdanak na sorang. Nah di hari Jumat tanggal 25 April 2025 di bahasa-bahasahon tu kata dosa dakdanak boru tu keluarga Amang Riki Raja Guguk inang Evaluspi Anita boru tambah. Ipas do dakdanaki suang songon inang natorasna. Alamat keluarga Kampung Baru RT 1 RT Sada RW Sia Cakung Barat Cakung ruas sektor 2 Wib Walu. Para ladodot sudah ruas di Uriata Pasaton selamat atas kelahiran anak ketiga. Saya ditambah itu hatama pasu-pasuna tu natoras lao manogu-nogu dakdanaki. Napaupaton ruas natambah. Di Jalo gabe ruas di Huriata keluarga Amang Joseph Immanuel S. Hutagaol inang Mega Lydia Caroline Boru Lumban Tobing Rap Dot Sada Bawayana Konasida. Alamat keluarga Jalan Teluk Semangka Blok C Tolu nomor 8A RT 016 RW 017 Duren Sawit ruas sektor 2 Wik itu NRJ 448 di Patandaon di Parminggon Manugut pukul pitu wib. Para haladodo sudah ruas HKBP Pondok Bambu Pasaton selamat datang di HKBP Pondok Bambu. Saya anggiat ma gabe ruas nama ngulu nasida di tonga-tonga di Huriata. Palimahon Dewan Koinonia A. Seksi Sekolah Minggu. Parheheon anak sekolah minggu HKBP Pondok Bambu. Dalam rangka parheheon anak sekolah minggu Seksi Sekolah Minggu Patu Pahon kegiatan IMA Sada di hari Sabtu tanggal 17 Mei 2025 nanengro pukul 10 onom wib 1 nasidung Patu Pahon anak sekolah minggu bermasmur meringanan di Bagas Gerejaon. 2. Di hari Minggu tanggal 25 Mei 2025 nanengro IMA Pesta Parheheon anak sekolah minggu ni Huriata. Alani parsidohot do nasida makobasi di Parminggon pukul pitu wib dohot di Parminggon pukul sia 30 wib. Ima manjahat tikting papung pelian dohot haret tahun. B. PA Seksi Remaja. Di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2025 pukul 10.30 wib di Patu Pahuriata do PA Remaja maringanan di konsistori gereja nani uluhon ni Amang Pendeta Edi J. Sitendaon STH Nats PA sian psalmen sada ayat sada sato di onom. Pinanggino tu sudah remaja daud napso bulung daud par guru malua asaria mandohoti acara PA. C. PA daud seminar inagrasia. Di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2025 pukul 10 wib di Patu Pahuriata do PA Ina Gracia dohot seminar kesehatan dohot tema kesehatan reproduksi wanita untuk pencegahan dan deteksi dini kanker serviks. Pembicara Dr. Kiko Marpaung SPOG maringanan di Aula Gereja. Ibadah dipimpin Inang Bibel Pro Juliani Tarihoran. Pinangido tusude Ina Gracia dohot ruas Ina ni Huriata asaria mandohoti acarai.
Paunopon Dewan Diakonia. A. Komisi Beasiswa. Di hari Minggu tanggal 10 Mei 2025 mulai pukul 8.30 saat pukul sia 30 WIB Komisi Beasiswa Pasaton Beasiswa tu 20 sia halak ruas nihuriata. Pinangido tu sude na manjalo beasiswa rap dohot natorasna asaro tu konsistori gereja jala membuat kartu peserta beasiswa dohot catatan ibadah gereja. Papituhon amplop hamuliaton bulanan. Di minggu saderon tanggal 4 Mei 2025 di Patu Pahuriata do Papungu Pelian Tujolo ima pasaton amplop hamuliaton bulanan dohot partondingna pilihan parjolo tolu kantong ima tuhuria dohot tu pusat pilihan paduahon ima pasaton amplop hamuliaton bulanan tapasaat ma itu jolo dung sidung jamita atong tapasaat ma pilihan tai di bagasan lasni roha pawaluhon amplop tu haporlion pakobasion sosial kuria di hari Minggu tanggal 10 Mei 2025 nanengro di Patu Pahuriata do papungu amplop tu haporluan pakobasion sosial kuria tapasaat ma itu jolo dung sidung jamita dot partondingna pilihan parjolo tolu kantong ima tu kuria dot tu pusat amplop tu haporluan pakobasion sosial kuria pasaat ma tu jolo dung sidung jamita. Pasiahon bazar makanan. Di Sadarion tanggal 4 Mei 2025 panitia pembangunan gedung sarana penunjang gereja marhite-hite punguan inahana patu pahon bazar makanan maringanan di halaman gereja. Pinangido tu sude ruas ni huriata asa dohot berpartisipasi mendukung kegiatan ini. Di patupa mae dung sidung parmingguan mandogot dohot parmingguan harian. Pasapuluhon mangaririt calon sintua. Hombar tu program ni huriata tahun 2025 di Patupa Huriata mangaririt nanaing calon sintua mulai bulan Mei 2025. Hombar tu si pinangido tu paralado marhite pertanyaan sektor asa diririt maruas di sektor nabe nagabe calon sintua jala di pasaat matu pandita resot asa dibuan tu sermon paralado. Hombar tu aturan dohot peraturan HKBP umur maksimal 50 tahun. Pasapuluh sadahon pertukaran mimbar pelayanan firman se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Minggu tanggal 10 Mei 2025 di Patupa pertukaran pelayanan firman se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nambar jamita di Huriata Ima parmingguan pukul 7 WIB Pendeta Sarip Amsal STH Pendeta Fungsional HKBP Cijantung. Parmingguan pukul 30 WIB Pendeta Albert Doharman Manalu STH Pendeta Resort HKBP Pondok Kelapa. Parmingguan pukul 16 WIB Ima Pendeta Donald Raster Situmorang STH Pendeta Fungsional HKBP Klender. Jalamang Pendeta Dr. Josen Buang Manalu makubasi di HKBP Perumnas Klender pukul 10 WIB. Amang Pendeta Edi J. Sitindaon STH makubasi di HKBP Kayu Tinggi pukul 7 WIB. Dohot di HKBP Cakung pukul sia 30 WIB. Inang Bebel Pro Juliani Tarihoran makubasi di HKBP Kayu Tinggi pukul 10 WIB. 12 on surat masuk di jalur huriata surat sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nomor 310 D titik Walu Romawi strip DKI garing 4 Romawi garing 2025 tanggal 30 April 2025 taringot mandohoti ibadah Paskaraya HKBP 2025 na di Patupa di tanggal sia satro di tanggal 10 Mei 2025 maringanan di Tarutung. Narahubung Pendeta Ernawati Hasugian, Parsidohot Sian Huriata, Ima Tim Angklung Inahana HKBP Pondok Bambu. Sada Inang Nyonya Meriana Tampu Bolom Boris Siahaan. 2. Inang Situa Nyonya Nurliana Nainggolan Boru Raja Guguk. 3. Inang Nyonya Roli Siahaan Boru Siagian.
4. Inang Nyonya Erika Marbun Boru Pangaribuan. 5. Inang Nyonya Riste Hasugian Boru Si Tompul. Tabuan Madi Bagasan Tangyakta asa anggiat ibadah Paskaraya HKBP 2025 Mardalan Dohot Dengkan. Pasapuluh toluhon ruas namar sahid. Di Bagasan Parsahiton ruas ni Huriata sada Jonathan Sahata Hutasoit anak sekolah minggu nunga mulak tu bagas nasida dung 3 hari dirawat di rumah sakit Duren Sawit ima ruas sektor sada wik tolu. 2. Amang situa R Sibarani nunga mulak tu bagas nasida dung 3 hari dirawat di rumah sakit primer Jatinegara ruas sektor sada wik tolu. Tolu Inang Nyonya Munte Boru Si Hotang dirawat di rumah sakit Pon Cawang lantai 7 jemaat sektor 2 wik pitu. 4. Amang Linggo Napitupulu dirawat di RSPAD Pavilion Sada Darmawan kamar nomor Sada 07 ruas sektor 2 wik walu. Tabuan Ma di Bagasan Tangyakta asalam tuhipasna dihilala rohana sida. 10 paton soso-soso manang himbauan. Di sosohon tu hita sude ruas ni Huriata asarap hita menjaga kebersihan ni gereja ta. Sada unang meninggalkan aka bungkus permen, tisu, manang botol, aqua dohot aka sampah na asing di bangku gereja. 2. Unang membuan gelas kopi manang teh tu bagas gereja. 3. Songoni nang kertas acara moloso tabuan tu bagas tabe tabayan ma denggan di meja pintu masuk gereja. Pasapul 5 hon parhepengon. Pelian tu huria godangna sia juta 566.875 rupiah. Pelian tu pusat 10 juta 800.625 rupiah. Panitia pembangunan 7 juta 715.000 rupiah. Pungu Masude 28 juta 82.500 rupiah. Song ini ma tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, saya di pasu-pasu tuhat tama sude pakobasion dot peliani bayan sangap dot puji-pujian ni guarni tuhata.
Marede Huria Uhud Papungu Pelean. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta tabigi mahata ni debata gabe jamita di minggu sadarion dienet sian buku Yohanes 20 sada ayat 15 sahatu 10 sia songonoma tersurat
disi. Dijakot do si Petrus. Asa dung mangan nasida, didok Yesus ma tu si Simon Petrus. Ale Simon anak ni si Jonas. Humolong doroham diau sian akon. Jadi didok matu ibana. Olo Tuhan, diboto hodo holong ni rohakku diho. Jadi didok Yesus matu ibana. Parmahani ma anak ni biru-biruku. Dunginin nama musema padua halihon. Simon anak ni si Jonas. Olong do roham diau. Jadi didok ma tu ibana. Olo Tuhan, diboto hodo holong ni rohakku diho. Dungi didok ma tu ibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Dungi didok ma patulu halihon tu ibana. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi marsa ma rohani si Petrus. Ala patulu halihon didok tu ibana. Holong do roham diau. Jadi didok ma tu ibana. Saluhutna ale Tuhan dibotoho. Ditadahodo holong ni rohakku diho. Dungi didok Yesus matu ibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Tutu si tutudo nahudo on tuho. Adorang uposo do peho. Odo makohosi dirim laho manopot lomoni roham. Alai dung matua ho. Surduk konommu matangammu. Jala hohosanni naleban maho. Jala togi honon namaho. Tunaso hinalomohon ni roham. Alai marhite sian hatana odeng ipalubba do ibana. Manang songod dia parmatena laho pasangap ode bata. Jadi dung didok songoni ninna mamad do ibana. Ihutom ma'au. Urian itu hatta di minggu misere Cordias Domini dipengot do tuhita go asini rohani Jahoba do tanoon dang holan hita jolma alai sudedo natinopani Tuhani asi rohani tuhatta. Molo didok go asini rohani Jahoba do tanoon marhite goarni minggui diajari jala disosoi dohita asa setia laho makaholongi dohot mangihuton Tuhan Yesus. Ditakasi Tuhan Yesus do holong ni rohani si Petrus. Laho mangihuton ibana. Diturpuk jamiton di patorang si Johannes do taringot pajakonon ni Tuhan Yesus tu si Petrus. Takas taboto adorang tertakup Tuhan Yesus di porla Getsemane jala
diboan tu silatus pola tolu hali disuadahon Tuhan Yesus si Petrus Tuhan Yesus. Tolu hali ditakasi disukun si Petrus paboa ibana dosada si hutok Kristus alai disuadahon ibana do jala didok dak kutada. Panidangion nama dok dak kutada Tuhan Yesus ima isi disuadahon si Petrus Tuhan Yesus ima gobaran hagaleon ni hita jolma ima tong gobaran ketidaksempurnaan hita jolma di adopan ni debata dang boy sikop hita molosian hadiriota molosian gogotta doho pikirata dang talup jaladang boy setia hita sahat tu ujungna laho mangihuton Tuhan Yesus. Molo tolu hali disuadahon si Petrus Tuhan Yesus dungi ditakasi Tuhan Yesus ma taringot kesetiaan taringot tu holong ni roha si Petrus didok mamukasian ayat 15 sahat tu 10 pitu tolu hali disukun Tuhan Yesus si Petrus taringot tu holong ni rohana didok ale Simon anak ni si Jonas holong doroham diau sian akon lapatanna naing dohononna nunga mula si Petrus rap dohot dongan na tu ulaon narobi mula gabe profesi nelayan ibana alai manipat saborngin manipat mangalului dekke di tao Tiberias dangadong nanggosek korpedang dapot dekke dungi disukut Yesus holong doroham diau sian akon umolong doroham ulammu narobi ulanmu nasai laon ulammu siganup ari sian nama kaholongi Tuhan Yesus dia lusi si Petrus ma olo Tuhan holong dorohakku tuho dungi di pasahat ma ulon nabalga parjolo didok parmahani ma anak ni biru-biruku parjolo anak ayat 10 onom doho 10 pitu suku-suku paduahon doho patuluhon ni dang anak ni biru-biru hola sahali do anak ni biru-biru dua hali akka biru-biruku nama didok Yesus dung patolu halihon holong doroham Petrus tuau sian akon dungi marsakma rohana pola tulu hali disukut Tuhan ni tu si Petrus sukun-sukun nasarupa gabe taringok maibana nunga tulu hali habe huas suadahon Tuhan Yesus narohana urian itu hatta tung macai argado
jamita di minggu sadarion tuhita asa tong introspeksi hita bohado ngulutta laho mangihuton Tuhan Yesus. Bohado di dia do tarida alaniahado uben nasipata dang margogo hita mangihuton Tuhan Yesus. Alai sukun-sukun ni Yesus tu si Petrus sesetongna dua kata na berbeda. Di sukun Yesus holong doroham diau dipakai kata agape. Holong agape. Alai di alusisi Petrus holong phileo. Phileo lapatanna holong ala maraleale. Holong ala pardonganon. Holong ala rapsa karejo. Rapsa ulaon. HP nanaing disukuton Tuhan Yesus. Tu si Petrus nang tuhita. Dang rikot. Ina parjolo na utama. Na utama. Ikon tahanguluhon taulahon holong agape, holong na olo jalarade berkorban. Ido hagaleon si Petrus. Dang olo ibana berkorban molo terus terang di hati dakon ibana audo sada si hutok Kristusi. Resikona itakuk madohot ibana jala diparsilakon imaro tu pikiran si Petrus. Alanedo dang siap ibana menanggung konsekuensi dohot tarsilang. Alane dilului ma sada jawaban, sada panidangion, sada cara alus asa malua ibana sian jorgong akana manukuni. Alane dido ibana ma dakutada. Penyangkalan Petrus disuadahon si Petrus Tuhan Yesus odotong gabe gobaran ngoluni jolma. Godang do na masa di ngolutan waing mangalalapi hita holang sian Tuhani. Dang togu haporsyota marsi hohot makatidakon Yesus do guruku, Yesus do Tuhaku, Yesus do si palua dia. Alane hamu akamang inang tapangido magogo dohot bisuk sian Tuhani. Unang masa hagaleon songon si Petrus, masa muse di tonga-tonga ni keluarga. Pahaholongi ma Tuhan Yesus marhite holong na olo hita berkorban. Taholongi taihutom matuhani rade mahita mamorsan silang. Nakpe macai do silang. Cipata silang boido ro sian aka nasumolhot siak kita. Silang boido ro songgot sian aka natahaholongi. Silang hamoloni parukilani boido songgot ro tuhita sian aka dongan sahapur siao. Nasai tok tong dipake simbolis mangarsahi dongan na porsea tu Yesus. Unang olo gale hita di ngolu haporsiao.
unang olo hita holang sian Tuhani. Molo pe marsorin-sorin parukilon dohot lasni roha taai dingolu portibion. Ido di patorang di epistel pesalmen 30. Nunga gabe raja si Daud. Nunga gabe raja tahirim manyan ngasonang ngulu ni hala molo nunga go sinadonganna nunga adong jabatan natibo dohot lanna asing alai dang jaminan boy sonang boy dame nguluna alana dung ditaluhon si Daud panglima Filistin na margoar Goliat dendam do sude hala Filistin naing marsakap mamunu si Daud alai didok di pesalmen 30 ayat 2 doho ayat 3 di paluaho doau Tuhan labatanna dingolu si Daud pe nak pe dung raja ibana sai gorga jala tari pardo panidangion holan Tuhan nido mual hagogo odoho haluao los ido ikon tahanguluhon ido gabe misericordias dingodutta go asini roha dohita nak pedang sikop tahilalana adong dihita dingolu pardagingon alai asini rohani Tuhani do ganup ari tong marmudu-mudu ngolutta dilehodo tuhita hahi pason dilehodo tuhita narikot dingolutta nakpe sai adong do tahilalana hurang alai di asiir Tuhan nido ngolutta diganup pare lapatanna manok tong do Tuhani makaholongi hita marhite ragam pasu-pasuna tuhita ala nunga parjolo jala jumolo Tuhani makaholongi hita marhite holong agape kasih setia maka kita diingatkan harus mengasihi Tuhan dengan segenap hati, dengan segenap kekuatan, dengan segenap akal budi. Ido patik raya, ikon haholongata Tuhan debata, sian nasa gogo, sian nasa roha, sian nasa pikirat. Ido dipaingot di minggu misericordias domini sadarion. Molo dijakon Tuhan Yesus si Petrus dipahot holong ni rohana hitape naingma ikon hot holong ni rohatta dohot hapor syota laho mangihuton Tuhan Yesus alane taholongi ma Tuhan ni bican di loas dope partikian tuhita. Napa duahon tongdo de paingot tuhita asata ulahon tugas ulaon nabalga ima tolu hali di paingoton parmahani ma biru-biruku. Parjolo parmahani ma anak ni biru-biruku. Paduahon
ayat 16-17, parmahanima aka biru-biruku dan anak be na ikon taparatetehon tajaga taramoti alai sude biru-biru ni Tuhan. Odon waing apalagi hita di kota besaron nahumurang perhatiatan. Alani kesibukan, alani meragam ulota, nunga mol behita, marmahani akka keluarga. Parmahat donatoras tu sudi akayana konna doho pinoparna. Parmahan do anak siakangan tuaka anggi ibotona. Parmahat do parhalado tu sudi ruas uik dohot di sektorna. Lapatanna sude dohita di pasahat Tuhani ulaon gabe marmahani. Marmahani molo tajaha pesalmen 27 jala tapau tu istilah halak Junani madok poimen parmahan meragam lapatanna ikut taulahon. Parmahan ditogi hodo biru-biru na pinarmahan nai tujapalan aka naloma. Tuae na tio. Lapatan na tugas tanggung jawab tadi keluarga ta manarihon narikot di ngolu pardagingon. Sotung lupa hita minimal molo holang akaya nakote akapino partai siak kita nanggo apala marhite tak ngiyang taingot sarihon matuhan sudi akaya nakot doho pino parhi namar serai diinganan namar ragami narikot di ngolu pardagingon narikot di hahi pasonna ramoti manasida. Ima salah satu bentuk panarihonon. Alai parmahan dan cukup holan manarihon i. Molo tajaha di pesalmen 27 ikon ramotan nado biru-biru na pinarmahan nai unang marmara. Unang adong nalilu. Unang adong nabadabu tulobang. Unang adong di ago akapangago. Lapatanna ikot tajamot todo sude nata parmahani unang marmara nguluna. HP di partikian hamajuan nuaing godang mabain mara. Godang obat-obat terlarang, modom do anak do borutei di kamarna. Alai ngadong WA ipot bungaida hupapeak buat manon. Jono tupitui igijang pagarihinna, husalotoninna. Sudedo pehita mabbege di LP Cipinang itiki payason aka sekitar diuluhon ni RT didapot nasidama bola kasti dibuka HP bagasan nunga narkoba nailempar dora alai dang sahat tu bagas godang bisuk dosi polisi mabahendalan cara asa mago sude akan aporsia sian ngolu haporsion nasian Tuhani jala asa lilu ngoluna sude mahita kamang inang
tapangido mabisuk na siat Tuhan ni unang adong siat tonga-tonga na taparmahani marmara. Molo sanga do nunga hona nasida sadia godang pe tapapungu ijabui muru-muru sotik doi gadisonna naso taboto sonido alanei parmahani ma lapatanna tajamoton tapamanat jala malomahita tong manangyakon nanggo apala marhite henpotei tatangyakon marlapatat de akamang inang hala nama kaholongi Tuhan ni sian nasaroha ikut di parmahani masude biru-biru na pinasahat di Tuhan ni dingung sotung adong natarde parna lilu godang donwaing lilu haporsaon ruas ni huriatta dang adong di Pondok Bambon di hurian nasing do ala ibereng akabur Samaria baga-baga adong do edene di lagu Batak adong do parasingan buru ni halak kita dohot buru naso halak kita anggo memang buru ni halak kita sada do peyanakon nunga jarang be memang marlistip ala ida purma manusima mangapelma tagonan suruon halak pangurupi baiba inna ya halaan seterus lau tu aha merawat kecantikan tiap hari sudihe pengnadong di bana se lau tu salon lau tu perawatan kecantikan nang 10 anak kona tong baga hira anak buru alane tergoda do godang halak Batak mardida rupa di luar gabe ditinggal homa haporsiona anggo tahun 70-an ono puluh sahat 70 di Jogja marsi gulut sude boru halak Jawa mangalului duli-duli halak Batak sebab orang Batak nggak mau menceraikan istri tarbarita don sahat Rodi lihat Portipion. Mereka bangga. Iben nagodang prajurit tentara TNI Polri mengalap buru hala ion. Ala positutu rohana. Lok may manang tu dia be dakai sirakoni inat tanah suri padana. Itu tong. Alai di partikian na parpudion nunga manat tong nasida ngatong say IBG marhite berita nga olotong halak Batak lau tu pengadilan dang hotbe sirang alani hamatean om masada ikut si pamanatot nian Tuhan nido na mangatur sadok pardalanan ngulu sudehi tabiru-biruna alai molo bui dope tapamanat ta ajari ngadu menggan tatangyakon alai adong do di paloas Tuhani marburuna leban sangajo ibana sirang haporsian nasongon si Petruson alai dung sada tahun 2 tahun itu guma muse gabe si hutok Kristus dalan dipakai Tuhani laho manabai bilangan nia kana porsea adong dopat dita ngahya hucami tahun di punguan PA
marjamita ujijo unang tarsonggo ano paditai anak ta anon hona RPP buhasaniko marburu ion ni bana ibuat buru ni ustad hona RPP dung 20 tahun nai marjamita mamuseawisi ipangido engabah lasrohaku sadarionen ngadohot parmain doho pahopui gabe siuton Kristus itogu jala alangamod dengan ustati doho si matuana buru ditogu gabe siutok Kristus jadi tuluman non tardidida sidung jamitai didipat ditaima si matuan ya nakta pahopui doho parmaini tabba bilangan na porsea naing dohonok kutuhi takamang inang meragam do dalan dipake Tuhane alai taingok ma ubal gado holong ni rohani Tuhani asini rohani Tuhani mangatur pardalanan ni ngolutta asa taatusi lapatan misere cordias domini go asini roha go misteri go tadda halongan dosa luhut pabahenon ni Jahoba di ngolu hitana porseatu ibana atong marsi hohot mahita makilalahon holong ni rohani debata nasaibal gay mangalehon Tuhan Yesus lao manobus hita asa tong hita parjabar marhite pakop-kopanne martangiang mahita muliate Tuhan hatam mangajari hami asa satia makaholongi ho sian nasaroha gogodoho pikiran nami satia hami mangihuton ho mangulahon aka ulaon na pinalumehom mitu hami setia hami Tuhan marmahani aka biru-biru na pinasahap mitu hami di tonga keluarga di huria di masyarakat dohot bangso nami asima roham Tuhan ramoti jala pasu-pasu masa luhut ruas nang parhalado ni huriamon sian na met-met remaja na poso bulung aka na toras nang sudena tua-tua nami nong lansia lehon asini rohami Tuhan margogoihon dohot palason rohanami diganup partikian suderuas ni huriamon Tuhan namarlas ni roha ala marningot ari hatutubuna di minggon marningot ari ulang tahun pardongan saripionna di minggon asima roham lehomma gajang ni umur hahi pasot doho pasu-pasum palason roha nasida ganup marsada-sada ali Tuhan Jahoba hutangnya kok kami do tuho ruas na di bagasan parsahiton anak kon nami Jonathan sahata hutasoit na dirawat di rumah sakit Duren Sawit songsongoni amanami situa RH Sibarani nong mula sian rumah sakit primer Jatinegara do inang nyonya munte borusi hotang na dirawat dope di rumah sakit Poncawang amang linggo na 70 dirawat di RSPAD dohot godang dope Tuhan na berobat jalan nama kilala humurang di hahi pason mangido mangilek mahami tuho Tuhan ape hom matangamu nalopoi
nago huasoi mamasu-masu tindakan medis para dokter, mamasu-masu aka ubat, mamasu-masu si panganon sinumon parhitian asini roham mai saluhutna Tuhan, mangalehon hama malum tunasida. Ali Tuhan, hutangnya kok kami do Tuho, sai asi maroham, maragam do parukilon ruas ni huriamon, ubenna sebagian nasida dang marsitutu ro tu bagas corom, alani parukilon, alani dok-dok si pikiron nasida, nang nasida Tuhan, asiroham, lehon mapasupasum, asa marhitei ditadana sida, asini roham dohot, dinggan ni basam. Moliate ma Tuhan pargoda pardosa nagodang dohami. Urasi hami sian hasalan nami, siat dosa nami, sian hahurangan nami. Molo di Jakob mula si Petrus, Jakob mahami Tuhan, sian nasa hagaleon doho hahurangan nami. Asa talupami majalod asin roham, baga-bagami, hangoluat saleleng-leleng na. Marhite Tuhan Yesus. Amin. Edeta maredehita hut tapapungu peleta. Kita
Tatangya koma peliata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggat dohot nasa uli basa na maulitus. Upasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pelean non patibulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia makuarmu, say Roma harajaumu, say sapmalomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, leho matuhami hangoluan siapari, say sama dosa nami sopanesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasar homadamena tutod di munabe.